Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat resep sehat, apa kabarnya? Semoga dalam keadaan sehat walafiat, amin. Nah, pada video kali ini saya akan berbagi cara meredakan flu dan batuk dengan cara pijat refleksi di tangan. Nah, caranya cukup mudah ya teman-teman, cukup pemijatan di area tangan. Untuk pemijatan pertama, teman-teman cukup pijat di area ini ya teman-teman, area antara tali telunjuk dan jari tengah. Lakukan pemijatan di area ini. Lakukan pemijatan 3-5 menit. Nah, untuk pemijatan yang kedua, teman-teman coba pijat di area jari manis ujungnya ini ya teman-teman. Lakukan pemijatan selama 3-5 menit. Silakan teman-teman praktekkan karena ini sangat mudah ya teman-teman. Nah, untuk pemijatan yang ketiga itu di area bawah sikut ini, sikut ya teman-teman. Nah, ini bawahnya, lakukan pemijatan selama 3-5 menit. Kita pijat terus ya teman-teman, 3-5 menit. Nah, pemijatannya dilakukan di tangan kanan dan tangan kiri ya teman-teman. Untuk dua tangan kita pijat sama seperti tadi di area tengah-tengah jari telunjuk dan jari tengah. Lakukan pemijatan masing-masing pijatan 3-5 menit ya teman-teman. Insya Allah flu dan batuk reda ya teman-teman. Pemijatan ini bisa dilakukan sendiri atau meminta bantuan orang lain. Nah, untuk pemijatan terakhirnya di sini ya teman-teman, di area bawah siku. Silakan teman-teman praktekkan. Pemijatannya selama 3-5 menit saja. Nah, sekian cara pemijatan refleksi tangan untuk meredakan flu dan batuk. Silakan teman-teman praktekkan. Jika ada pertanyaan silakan di kolom komentar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.